أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، مجلس دار التربية والتعليم مخولو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. N na taŋa ɲiniŋ koolaa niŋ n na Ala tentoo koolaa niŋ n na saloo kiilaa ma, a niŋ a baadiŋ kiilaalu muumee bee ma, ka fura i la dunkee kendolu niŋ i la saayibe kendolu ma, niŋ i bula noomala kendolu sila koyoo to, ka taa bula alkiyama looluŋ ma. Wo bee tamboo koolaa ŋa majlisoo dunkee bee kontoŋ, meŋ bee be a kono, aniŋ a la kumakaŋ kendoo niŋ a la karandiri ɲaa ɲummaalu ka futa moxo muumee la meŋ bee ma, dingiraa muumee bee to. Ali niŋ ali baadiŋ kanunteelu teeroo, ali kuu keɲoxo Abdullahi Mare Dibasi, Zaga Medina, Senegal. Hani saayiŋ n si kontine n na walahadaa la kitaaboo kono le, meŋ keta النوافح العطرية المختصرة من النفحة العنبرية في حل ألفاظ العشرينية في مدح خير البرية محمد صلى الله عليه وسلم. N be kitaaboo meŋ kumandi la ko Buniiboo, n si kontine tafsiiroo la jee, walahadaa to meŋ be beŋ na 27 ma, va o harafoo to. اللهم يا ربي صل على محمد. اللهم يا ربي صل على محمد، على سيد سادات النبيين والرسل. تزودت من مدح النبي المؤيد إلى عرصات الحشر خير التزود، وحسبي بها زلفى إلى الله في غد، ظفرت بحظي في امتداح محمد، فناهيك من مدح وناهيك من حظ. وما قدر مدحي للرسول ومن أنا، أليس الذي أسرى به الله فدنا إليه فأعطاه وزاد على المنى. ظهير الورى في معضل الدين والدنا، رؤوف رحيم غير قاس ولا فظ. رسول هداه الله بالعلم فاهتدى، وراح له جبريل بالوحي واقتدى، يجل عن الأمداح قد جازت المدى، ظواهره نور بواطنه هدى، فلا سهو في فكر ولا وهم من لفظ. ثناه على نور الكواكب معتل، يشيد أركان التقى خير معتل، فأضحى على التحذير من كل مبطل، ظلام اعتقاد الجاهلية منجلي، بنور نبي ليس يخفى على لحظ. ألا في أعلى الجسم الذي أودع الثرى، ونور ثناه في السماوات قد سرى، والمصطفى حقا وخاب من افترى، ظلال هداه والندى عمت الورى، ومن كرسول الله في البذل والوعظ. خافية حرف الظاء. لما فرغ من حرف الطاء أراد أن يأخذ في الظاء ممتثلا الأمر بالزاد ليوم المعاد، واختار زادا كافيا لمناه وافيا، وهو على قسمين: المطلق والمقيد، ونحى إليه بقوله. A ko Seexoo, temboo meŋ na a la kuraata taa o harafoo la, a lafita a be duŋ na zaa o harafoo kono la, ka ke baaralaa ti yaamaroo la, silafanda taa la saagoolu ɲeŋ, wo le mu laahira saagoo ti. Bari ate naata naa suugandiroo ke silafanda le la, meŋ keta wasalaa ti a la nata kuwolu yeŋ, a keta timmandirilaa ti a la nata kuwolu fanaŋ la. A ko a be talaariŋ talaa dulaa fula le kaŋ. المطلق والمقيد, meŋ be labulariŋ aniŋ meŋ ye a loŋ a be gadariŋ. ونحى إليه بقوله, wo le ye a tinna Seexul Fazazi, رحمه الله تعالى, naata xerexereroo ke a la kumakaŋ ɲiŋ na. A ko, تزودت, ŋa silafandoo taa, من مدح النبي, ka bo annabiyemoo tentoo le la, المؤيد, meŋ be sembenteyaariŋ. Meŋ be sembenteyaariŋ, a silafandoo taa laahira saagoo le. Annabiyemoo tentoo la meŋ be sembenteyaariŋ. Ka taa miŋ? إلى عرصات الحشر, ka taa kafoo luŋ luuteraa to, خير التزود, wo le mu silafandoo bee fasamantee ti. A be ko ate a silafandoo meŋ taa, wo le mu ate la silafandoolu bee ɲaalamaa ti. A la madihoo kiilaa la, wo le mu a la silafandoo ti, nda ate le mu silafandoolu bee ɲaalamaa ti a bulu. Nduŋ kiilaa tentoo, silafanda kende baa le mu. Wa hasbi, a ko n wasaa la, n fanaŋ mu wasoo, biha, wo tenturoo ɲinnu la, zulfan, sutiyaa le ti, ilallahi, ka taa Ala Taalaa kaŋ, fi ghadin, siniŋ. Kumoo koto amdahi kafiyati zulfan. A ko n na tenturoolu, wolu keta wasaraŋ ne ti, sutiyaarilaŋ ti, ka taa Ala kaŋ, alkiyama looluŋ siniŋ. Zafirtu, a ko ŋa sotoroo ke, wo le mu n dagita, bi hazzi, niyo le ma, wo le mu niyo saabu la, fimtidahi Muhammadin, Muhammadu baa tentoo to. N dagita, ŋa sotoroo ke, n na niyo le saabu la, Muhammadu baa tentoo to. Fanahika, ɲiŋ ŋa i wasa, min madhin, kabiriŋ tenturoo to, wa nahika, ɲiŋ ŋa i wasa, min hazzi, kabiriŋ niyo to. Wa ma qadru madhi, moo muŋ te la tenturoo la ɲeraa ti, lirrasuli, Ala la kiilaa yeŋ, wa man ana, joŋ mu nte ti? Joŋ mu nte faŋ ti teŋ? Bi maana lastu bi shay'in wa miqwali yakillu an dhalika walaw sa'adani lafzu. Kumoo koto nte maŋ ke feŋ ti, kaatu nte la kuma neŋ, wo ka kori le kiilaa tentoo le goreŋ katiroo la. Hani kumakaŋo be n joŋyaa jee ɲaa wo ɲaa. Woto nte maŋ ke feŋ ti, nte mu muŋ ne ti? Alaysa alladhi, fo kiilaa maŋ ke moo ti baŋ, asra Allahu, Ala Taalaa suutoo senemaata, bihi, kiilaa baa meŋ ti, faddana, Ala ka a sutiyandi, ilayhi, ka taa ate Ala kaŋ, Ala kiilaa sutiyandi Ala. Fa ataahu, biriŋ Ala kiilaa sutiyandi a faŋ na, fa ataahu, Ala naata naa kiilaa soŋ a natoo la, wa zada, a naata naa jiidi, alal muna, a natoo kaŋ. Wa zada, Ala kiilaa soŋ a natoo la, hani fo a jiidita a natoolu kaŋ, kiilaa be natariŋ meŋ na, a be meŋ ɲiniŋ kaŋ Ala fee. Zahirul wara, daafeŋ deemaalaa le mu kiinaa baa ti, fi mu'dili diini, diinoo la goleyaa to, wa duna, aniŋ duniyaa la goleyaa tumoo to. Ra'ufun, hinnalaa baa le mu kiinaa baa ti, rahimun, hinnalaa baa le mu, fo balafaalaa baa le mu, khayru khasin, a maŋ ke sondome jaamoo ko ti, wala fadhi, a maŋ ke janiŋ janiŋ moo ti. A maŋ ke moo saŋariŋ ti, a maŋ ke moo nii sitiriŋ ti. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, wo le ye a tinna Ala ko a ye ko, walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik. I maŋ a je. Kiilaa maŋ ke jusu jaariŋ ti, a sondome maŋ jaa. Nda a maŋ ke moo saŋariŋ ti, a maŋ ke moo ti meŋ niyo ka fiti. Ani. Rasulun, a ko kiilaa baa, hadahu Allahu, Ala Taalaa ka a kannandi bil ilmi londoo le la, fahtada, a kandata. Wa raha Jibrilu, Jibrilu wulaala takata lahu kiilaa yeŋ, kuloo ko kiilaa yeŋ, bi maana ilayhi, ka taa kiilaa baa kaŋ bil wahyi, kiilaariyaaroo sindoo le ti, waqtada, Jibrilu somandaa sorota koteŋ, ka taa kiilaa kaŋ, kiilaariyaaroo sindoo. Jibrilu ka ɲiŋ waatoo bee taama, a be ko waati taa la wo. A naata kiilaa kaŋ ne ɲiŋ waati fuloolu bee taa, a naata a kaŋ ne fanaŋ waatoolu la meŋ ŋa a loŋ ka a fo ko a maŋ ke ɲiŋ somandaa wulaaroo ti. Yajillu, kiilaa darajoo be buɲaa la, anil amdahi, ka bo tenturoolu ma, tenturoolu mennu keta a la, kiilaa darajoo buɲaata le wolu ma, qad jazatil mada, tenturoo mennu ka daŋ tambi, kiilaa darajoo buɲaata a bee ma le, sako mennu maŋ daŋ tambi duŋ. Zawahiruhu, kiilaa bantaloo, nurun, wo be mu nooroo le ti, bawatinuhu, kiilaa kontoloo, huda, wo mu kandoo le ti. Allahu akbaru. Komi a naata ɲaameŋ na. Na Aisha la mesendoo la joloŋ, biriŋ kiilaa dunta buŋ kono la, ate be mu kumoo kuu la buŋ diboo kono na. Biriŋ kiilaa dunta doroŋ, kiilaa ka buŋ kono bee leerindi. Kiilaa nooroo ka buŋ kono bee leerindi, a ka a la mesendoo tomboŋ. Fala sahwa, wo le saabu la ɲina maŋ tara fi fikirin sondeme miira to, wala wahama, wo le saabu la torompente, wo le mu futundoo ka torompe, min lafuzi, ka bo kumakaŋ to. Sanahu, kiilaa baa la nooroo la geeyaa, kiilaa la nooroo. Mu'tali, wo keta kototalaa le ti, ala nuril kawakibi, looloolu nooroo santo. Looloolu nooroo kaŋ, kiilaa la nooroo be kototalaa bee santo. Yushayyidu, a be jaaɲandiroo ke la, arkana tuqa, alaɲaasilaŋ tunkuŋolu la, ghayra mu'tali, a maŋ ke dasalaa ti. فأضحى, kiilaa labanta, على التعذير, loo jurumutoo kaŋ, من كل مبطل, ka bo baataroo nte muumee bee bulu. Bayitoo ɲiŋ be isaaratoo ke kaŋ kiilaa la sabaroo niŋ a la nooxeeyaa le la. ظلام اعتقاد الجاهلية, fellombali dunkeelu, fellombali, wo le mu jaahili ganjelu la tafundoo diboolu, منجلي, dibi fiŋ, منجلي, wo keta kototaa feŋ ne ti. بنور نبي, annabi mu noora saabu la, ليس, nooroo meŋ maŋ ke, يخفى, niŋ a si nukuŋ, على لحظ, ɲaala felerilaa ma, على لحظ, ɲaala felerilaa ma. ألا في, nte la sunnoo wo, على الجسم, fatee ma, الذي, fatee meŋ, أودع, i ka a dundi, الثرى, bankoo koto, fatee meŋ i ka a buru bankoo to. A ko n na sunnoo wo, wo fatee ma. ونور سناه, kiilaa la geeyaa nooroo, قد سرى, wo suutoo taamata le, في السماوات, sanfata worowuloolu to. والمصطفى, kiilaa le mu sugandi joŋ ti, حقا, tooɲaa ɲaama, حقا, tooɲaa ɲaama, kiilaa le mu sugandi joŋ ti. وخاب من, moo jigi la wuranta, افترى, meŋ ŋa wo faniyaa tege wo kumoo ɲiŋ to. افترى, meŋ ŋa faniyaa tege wo kumoo ɲiŋ to. Ka a fo kiilaa maŋ ke sugandi joŋ ti, moo jigi la wuranta, meŋ ŋa faniyaa tege wo to. ظلال هداه, kiilaa la kandoo dubeŋolu, والندى, aniŋ a la fonninsiraa dubeŋ, wo le mu a la sooroo dubeŋ ti, عمت الورى, wo le ka daafeŋolu loogundi, biriŋ malaayika fo hadamadiŋ fo jinna fo albaayumaa bee. ومن, moo joŋ mu, كرسول الله, niŋ a be ko Alla kiilaa be ɲaameŋ, في البذل, sooroo to, والوعظ, aniŋ kawandoo to. Kiilaa صلى الله عليه وسلم، ليس له مثل في عطائه ولا وعظه. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, munu ɲogoŋ te a la, a la sooroo to, aniŋ a la kawandiɲaa to, munu ɲogoŋ te a la. وحيل, i ka ɲinindiri ke, على خفض المعاش, baluwo la yiriwoo kaŋ, ولينه, aniŋ a la sooneyaa kaŋ. الله أكبر. I ka a ɲiniŋ kiilaa bulu fo a la baluwo si yiriwa ka sooneyaa. بمعنى طلب منه أن يكون عيشه في هذه الدنيا واسعا ويلين له كل أمر. I ka a ɲiniŋ a bulu la fo a la baluwo si ke ɲiŋ duniyaa kono la feŋ yiriwariŋ baa ti. Kuwo muumee bee ka sooneyaa, bee ka labula a ye. فلم يرض, a ko bari kiilaa ka baŋ, kiilaa maŋ duɲaa, بالدنيا, duniyaa taa la de, kiilaa maŋ duniyaa taa, a ka baŋ. احتياطا, faŋ na kanta kamma, aniŋ faŋ na taŋa kamma la, لدينه, a la diinoo yeŋ. وكان جل حنينه, kiilaa la hinnanteeyaa feŋ baa keta, لنفع الغير, tanoolu nafaa le ti. Kiilaa la hinnanteeyaa feŋ baa keta tanoolu nafaa le ti. ظمأ البرايا, daafeŋ la mindoo goleŋolu, رويت, i ka i bee mindoo bo, i ka i mindi, hani fo i bee faata tepu, بيمينه, kiilaa bulubaa le la, a bulubaa. مرارا, siiɲaa jamaa, a maŋ ke siiɲaa kiliŋ ti. فأنجى الفيض, a ko jiiwoyoo ka kisindiri ke, فيها, wo bulubaa buloo ɲiŋ to, من الفيض, ka bo saayaa ma, aniŋ halagoo ma. Yoo, kiilaa صلى الله عليه وسلم, wo le ye a tinna Naa Aisha ka a banke a la hadiisa doo to, a ko kiilaa deboo nene maŋ faa, wo kono faa tepu tepu, hani. Yoo, bari a nene maŋ sii ka bulutoɲitoo ke moo kiliŋ kaŋ. A be ko kiilaa a keta moo le ti, fukaariyaa le diyaata a ye diina banna ye a ti. Yoo, kiilaa ka tiliŋ konkoo la le, a la suutoo fanaŋ wo ɲaama, bari wo bee saabu la wo buka a bali a la sunna, a maŋ a bali a la kuu koteŋ na a la batoo la. Hani a suutoo bee ke konkoo le ti, a maŋ a bali a la sunna. Hani a tiloo bee ke konkoo le ti, a maŋ a bali a la suutoo batoo la. Yoo, niŋ a ka a naata, a ko a si a maarigoo daani puru bankoo la kunuusoolu, Ala ka a bee dii a la. Yoo, bari alhamdulillahi, kiilaa صلى الله عليه وسلم, a maŋ naa duɲa wo la. Comme Cheikh Bushairi ka a fo, وراودته الجبال الصم من ذهب فأراها أيما الصمم. I maŋ wo je? Ɲaa. لقد جمع الله، wallaahi Ala Taala kafuru ke ɲoo ma, السيادة kuntigiyaa la, كلها a muumee bee, kuntigiyaa siifaa muumee bee, Ala bee kafu ɲoo ma. لأحمد، Ahmadu baa le yeŋ, يحويها، a ka wo kuntigiyaa kuwolu bee kafu ɲoo ma, ويحمل، a be doniroo ke la, كلها، doni guliŋ la, wo kuntigiyaa doni guliŋ, a ka a bee doni la. حسان الأيادي، neemoolu keɲeɲaa moxo le mu, إن أداها، niŋ wo neemoolu tambita kiilaa baa la, فمن moo joŋ mu, لها. فمن moo joŋ mu niŋ a be loo la ka baara, لها wo neemoo ɲinnu leŋ. ليس لها أحد يقوم بها إلا هو. A ko moo kiliŋ te soto la meŋ be loo la wo neemoo ɲinnu taamandoo la niŋ a maŋ ke kiilaa le ti. Wo le ye a tinna وقد قال للذي قال له هذه القسمة ما أريد بها وجه الله، ويحك فمن يعدل إن لم أعدل، خبت وخسرت إن لم أعدل. Wo le ye a tinna, i ko kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ka a bange moxo yeŋ, moo meŋ ka a ye ko, biriŋ kiilaa talaaroo ke, moo meŋ ka a ye ko, i la ɲiŋ talaaroo ɲiŋ, i maŋ Ala jaatoo ɲiniŋ jee. Kiilaa ka yele balafaŋo ka wo ku. A ka joŋ be tiliŋ na teŋ niŋ nte maŋ tiliŋ? Kiilaa ka ye خبت وخسرت. I jikoo lawuranta, i perdita, i kasaarata, إن لم أعدل, sarti niŋ nte maŋ tiliŋ. Niŋ n maŋ tiliŋ, kiilaa ka ye i perdita, i kasaarata. A ka niŋ joŋ be tiliŋ na niŋ nte maŋ tiliŋ? Nte le be a fo kaŋ moolu ye ali tiliŋ. Niŋ nte maŋ tiliŋ, joŋ be tiliŋ na? Yoo. A ko, نهى من أراد من أصحابه قتله. Kiilaa naata naa moolu fatandi a la saayiboolu kono na. Biriŋ ɲiŋ moo kendiŋ ŋa ɲiŋ fo, i jilita a kaŋ ka a faa la, bari kiilaa naata naa saayiboolu fatandi, puru i kana a faa. Bari a ka ɲiŋ bange kaŋ bange a yeŋ. زباة الأعادي، jaxoolu la fandaa, fandaalu, wo le mu i la fandaa diimaa baalu, فلها، kiilaa ka wolu bee kati le, وأذلها، a ka fandunkeelu faŋ, fantigoo ɲinnu, a ka wolu fanalu dogoyaa. بذكر، finkondiri feŋ ne saabu la, wo le mu Alqur'aanoo ti, Alqur'aanoo too doo le mu zikiri ti de. حكيم اللفظ، meŋ kumakaŋolu be tobendiŋ, متصل الحفظ، a la tangoo fanaŋ keta jokijokilaa le ti. A maŋ i kuntu muumee, Ala ko, إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Alqur'aanoo baataroo maŋ i duŋ noo jee de, i maŋ i tuluŋ noo a la de, Ala le be a garantiriŋ de. Yoo. لقد حسبوه، wallaahi kaafiroolu ka kiilaa baa jigi, حين tumoo meŋ na لجوا i duumata i la kaafiriyaa niŋ i la filibanteeyaa kono la خرافة، khurafatu le ti. I ko khurafatu رجل أسرته الجن فطفق يخبر بما رأى عنده من الأعاجيب. I ko moxo le mu jinnoolu le ka a mara joŋyaa, saayiŋ bituŋ biriŋ a naata, saayiŋ a keta a ka hibaariloo ke kuwolu la, a ka kawakuu baa mennu je, temboo meŋ na a be sabatiriŋ jinnoolu kono la, a ka wo fo moxolu ye. A ko kaafiroolu ka, komi a la kissatoo tambita le bunii boo daamutoo to, n tambita a la le jee. Yoo, ko kaafiroolu la kiilaa jigi wo moxo siifaa le fanaŋ ti. فلما، tumoo meŋ na سقاهم kiilaa ka i mindi للحتوف saayaa yeŋ سلافة kaayaa jiyo faŋ. مضوا، a ko kaafiroolu taata, يحسبون السيف i be i la faŋ ɲiliboolu jigi la, والنسل aniŋ i la kalabeɲoolu آفة i be feŋolu ti. ظنونهم، a ko kaafiroo ɲiŋ la jigi jaxoolu, kiilaa la kuuɲaa ɲiŋ to, قد أخلفتهم، a ko a ka falindiri ke i yeŋ مخافة، kiilaa silaɲaa la, kiilaa silaɲaa, a ko wolu ka falindiri ke wo la. فلا سيف، wo le saabu la faŋ te في كف bulu to, ولا نصل، tamba fanaŋ maŋ tara في الرؤذ tambalaa kono la. Ko, tamba kese maŋ tara ru'uzoo kono la. هنالك، a ko diŋiraa to le mu jamaanoo to, فكت حروفه، a ka a suufuwolu, i ka a bee firiŋ للغبي، xawuyee yeŋ. Wo le mu moo ti meŋ hakkiloo maŋ wara, xawuyee. A ka a suufuwolu firiŋ. وبالزلف، a ko a niŋ worosoo le saabu la منه، ka bo Annabi moo baa la ما، a ko worosoo mu feŋ ne ti, أتيحت، i ka a la tegeroo ke حتوفه، wo xawuyee la saayaa la. A ko worosoo le keta feŋ ti, i ka a la saayaa la tege meŋ saabu la. Yoo, komeŋ misaaloo le mu ɲiŋ ti, yoo, i ka a fo فلان باحث عن حتفه بزلفه، kaari keta ɲinindirilaa le ti, ka bo a la saayaa la, a faŋ worosoo la. Yoo, wo le ye a tinna i ko, وذلك أن ماعزة كانت لقوم فأرادوا ذبحها فلم يجدوا شفرة فنبشت بظلفها في الأرض فاستخرجت منها شفرة فذبحوها بها. Yoo, i ko baa doo le sotonta moo doolu le bulu la, moo doolu le bulu la, baa doo le tarta i bulu la, wo moxoo lafita i be wo baa ɲiŋ ne kana tege la. Saayiŋ i ka muroo ɲini ɲaa wo ɲaa i maŋ muru soto. Yoo, baa ɲiŋ biriŋ i ka a landi, baa ɲiŋ be siriri sara la, a la worosoo ɲaa be bankoo damfula, a be a siriri sara la, baŋ a taata muroo wuri, a muroo funtita bankoo koto la. Saayiŋ biti, baatigoolu naata naa wo muroo le taa, i ka baa ɲiŋ kana tege a la, i maŋ a je. فلان باحث عن حتفه بظلفه. I ye a je. Muru nte i bulu la, bari baa la siriki sarakatoo ɲiŋ, a ka muroo wuri bankoo koto la. I naata wo muroo le cikka ka baa kana tege a la. I maŋ a je. Yoo, a ko فهؤلاء سبب هلاك أنفسهم بآلات الإسلام. A ko ɲiŋ finkoŋ moolu fanaalu be wo ɲaa le, kaafiroo ɲinnu. I la halakoo, i faŋ la halakoo saaboo ɲiŋ, a keta misilimeyaa joxora ɲiŋ le. وحاق مكروهه, konsaayaa jigita بهم, ɲiŋ kaafiroolu kaŋ, ومخوفه, wo niŋ a silaɲaa. ذعائنهم, a ke la sanke koto maaɲoolu, قد أجزرتها سيوفه, kiilaa la faŋolu ka wolu busu le. Fo a la saayiboolu la faŋolu i ka i busu le, komeŋ waaye suboolu ka tara ɲaameŋ. بخسر بني خسر, Bani Khasri diŋolu la katamaroo le la, wo le mu, Bani Khasru, i ko هم بطن من بجيلة، وهم رهط خالد بن عبد الله القسري. Yoo, a ko a la jamaa ɲinnu, wolu la katamaroo la غيظ بني خيظ, aniŋ Ghayzi diŋolu la jusuboo. I ko بطن من ذبيان سموا باسم أبيهم وهو غيظ. مرة بن عوف بن سعد بن ذبيان بن يغيظ بن زيد بن غطفان. فكم دارم, a ko sutiyaalaa siyaata, wo le mu waadaa taa sutiyaalaa siyaata, للموت, saayaa ye, من آل دارم, ka bo Daarimi dunkeelu to. Daarim fanaŋ i ko قبيلة من تميم. ومن صارم, a ko faŋ siyaata meŋ keta kunturilaa ti, أبلى, i be wo faŋ ne jarabi la, بهامة صارم, ke fatiŋ kunkoloo la. وكم من أبي, bannaa siyaata, wo le mu mooto goleŋ, a be ko mooto goleŋ noobaloo siyaata. في الأرمرم, kelekee jamaa baalu kono la, عرم, meŋ keta jigoo kuruŋ ti, bari a keta moo saŋariŋ ti, a ko bari kiilaa ka a bee halaki. أهلكه الله صلى الله عليه وسلم. Kiilaa ka a halaki, ka a dameeje. A ko moo siyaata, noobaloo siyaata kelekeli kono la, ke fati moo saŋariŋ noobaloo a buka noo. A ko bari a siyaata jigoo kuruŋ, a ko kiilaa ka a halaki. ذنابيبهم, a ke goleŋ kala kuloolu, i goleŋ kaloolu, siŋ kala kuloo ɲinnu. مقروءة, wolu keta konkoŋ feŋ ne ti, بالصوارم, wo faŋolu la, بالصوارم, wo faŋ kunturilaalu la. من الحق, ka bo tooɲaa to, تحظي, i be soŋ na, في الكلاءة, tangoo kono la, wo le mu Ala la tangoo ti, والحفظ, aniŋ tangoo tugun. أبدناهم, a ko ŋa kaafiroo ɲinnu ŋa i faliŋ, بالسيف, ŋa i halaki, kaafiroo ɲinnu ŋa i halaki, بالسيف. أبدناهم, ŋa kaafiroo ɲinnu halaki, بالسيف, faŋ ne la, إلا من, fo moo ko, اتقى, meŋ silanta Ala Taalaa ɲaa. خصاما, fankeseŋ la, سقاهم, kiilaa ka i mayindi, للمنية, saayaa ye, ما, feŋ na, سقى, ka i mindi meŋ na. Wo le mu ما سقى, feŋ warata, kiilaa ka kaafiroo ɲinnu mindi meŋ na. A ko, به, kiilaa saabu la fondu, به, kiilaa saabu la حين, tumoo meŋ na fondu i la faŋ ɲiŋ saabu la حين, tumoo meŋ na لم تجد التمائم, kaafiroo ɲinnu i la safeelu maŋ feŋ feŋ nafaa, والرقى, niŋ i la moo siroolu. ذعرناهم, ŋa kaafiroo ɲinnu katama ke forose كرها, forose kaŋ على البر, ɲiiɲaa baaroo le kaŋ, wo le mu misilimeyaa ti, puru ka duŋ a kono. والتقى, aniŋ Ala ɲaasilaŋ na. وقد بلغوا, kaafiroo ɲinnu futata, alhaali to kaafiroo ɲinnu futata, المجهود, kata kuwo dandinkiraa ma, في الدفع, ɲoriloo to ka bo i faŋolu ma, wo le mu katamaroo ti, aniŋ i la safeelu niŋ i la moosiroolu. والدلج, aniŋ ɲoriloo to tuguŋ. Bari ate ka ke siisoo le la, aniŋ kafuriŋ lapiroo ma, aniŋ lapiroo le ka taa ɲoo la, i be moo ɲori la siisoo la, i be a lapi la. دفع, i be ɲoriloo ke la i faŋ ma forcé la, aniŋ safeelu niŋ sababoolu niŋ moosiroolu niŋ kuu koteŋolu. بمن, a ko moo le saabu la, i ka i halaki, أبدناهم, أستردني، بمن لم يزل يتعلق بقوله أبدناهم. Hani saa ate fanaŋ bayitoo ɲiŋ, i si a fo أبدناهم, a ko ŋa kaafiroo ɲinnu halaki, بمن, moo le saabu la, لم يزل, moo meŋ maŋ wuli, نزهة, seewalaa ti, للعين, ɲaa yeŋ, والقلب, aniŋ sondomee yeŋ. أنبنا, ntelu saakita wo, وولينا, ŋa n koolaa dii, إلى الله, ka taa Ala Taalaa le kaŋ, وجهة, ɲaatilindiŋiraa faŋ faŋ na. أنبنا, ŋa n faŋ na saaki, n saakita, وولينا, ŋa n ɲaatiliŋ, وولينا, ŋa n ɲaatiliŋ, إلى الله, ka taa Ala Taalaa kaŋ, وجهة, ɲaatilindiŋiraa faŋ faŋ na. ومن لم يصاحبنا, moo meŋ maŋ ntelu kafuɲoxoyaa, ولم, i ka bula ntelu la diinoo nooma, bari i ka i baŋ ka duŋ ntelu la diinoo kono la. شدهناه, n si wo moxoo tajindi, ŋa a jaaxalindi, ka a gerigerindi. شدهة, tajindiri faŋ faŋ na, wo moo n si wo gerigerindi faŋ faŋ na, aniŋ jaaxalindi faŋ faŋ na, niŋ a maŋ bula n nooma. ظهور رسول الله, Ala la kiilaa la lankenemoo, أفحم, wo le ka taxandiri ke fondaa, ka dendiri ke, سبهة, ɲaxami kuwolu la. لشرج أمة, jamaa dantandiŋolu yeŋ, كادت, a ko jamaa dantoolu sutiyaata, تميز, i be kuntuŋ kuntuŋ na, من الغيظ, jusuboo saabu la. أضفنا, ŋa n faŋ kafu, إليه, ka tara kiilaa baa kaŋ, فأترمنا, i ka ntelu horoma, بحرمة, kiilaa la alhoromoo saabu la. علونا, n kototaata, بها, kiilaa le saabu la, الجوزاء, علونا, a ko n kototaata. بها, wo horomoo le saabu la, الجوزاء, zawza looloo santo, رفعة همة, hamme kallankee la kototaa la. لدن, a ko tumoo, قيل, a ladaalita, قيل, a ladaalita le wo tumoo, فينا, ntelu kono la, ntelu kiilaa mantoolu to, كنتم, Ala ko ntelu keta, خير أمة, mantoo bee fasamantee le ti. لدن, wo tumoo, قيل, a ladaalita, فينا, ntelu to, ntelu kiilaa mantoolu, كنتم, Ala ko ali keta, atelu kiilaa mantoolu, خير أمة, mantoolu bee fasamantee le ti. ذللنا, ntelu labanta, لديه, kiilaa baa yaa, تحت وابل رحمة, neemoo sanji wambaa koto la, neemoo sanji wambaa koto la. فلا خوف, wo le saabu la silaŋ maŋ tara, من حيف, kabiriŋ tooɲege kuu to, ولا عد, wo le saabu la kindiri fanaŋ nte, من عزي, ka bo jamaanoo la goleyaa to. قمعنا العدا, a ko ŋa jaxoolu katama, wo le mu ŋeenoo nindi teema, لما, tumoo meŋ na, أوينا, ntelu ŋa n faŋ kafu, لظلها, ka taa kiilaa la dubeŋ koto la, wo le mu a la neemoo dubeŋ. A ko temboo meŋ na ŋa n faŋ kafu wo neemoo dubeŋ koto la. ونلنا الهدى, ŋa kandoo soto, من وابلها, ka bo neemoo sanji wambaa le la, بعد طلها, neemoo ɲiŋ sanjindiŋ koolaa. بيمن نبي, a keta annabiyemmoo le barakoo saabu la, فضل, annabiyemmoo meŋ na fasamanteeyaa, أصل فضلها, wo le mu mantoolu la fasamanteeyaa la siloo ti. ظهرنا, ko ntelu kototaata, به, kiilaa le saabu la, فوق البرية, daafeŋolu santo la, كلها, i muumee bee. فنحن, ntelu de, ntelu kiilaa mantoolu, أحظ الناس, ntelu le mu moo bee nii sotoriŋ ti, في شرف الأحظ, niyolu la kototaa to, niyolu la wuruginteeyaa to. ولكن, kumoo koto, درجتنا أفضل درجة من درجة سائر الناس. Ntelu la darajoo le fasamanteyaata darajoo bee ti, ka tambi moo toomalu la darajoolu la. Ntelu la darajoo le mu darajoo bee fasimantee ti, ka tambi moo too maalu la darajoo la. Wo le ye a tinna روي عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن جبريل عليه السلام عن ربه تبارك وتعالى قال. I ye a muta, wo le ye a tinna i ye a filla ka a muta Anas bun Maliki ma, yoo, ka a muta Annabiyamoo ma, feŋ ti a be meŋ filla la ka a muta Jibiriili ma, ka a muta a Maarigoo ma, wo le mu Mansa Kallankee ti. Ko Ala daalita ko, مننت عليك بسبعة أشياء, a ko kiilaa, neemata i ma kuu woorowula la. أولها أني لم أخلق في السماء والأرض أكرم علي منك. A ko a foloo foloo, Ala ko a neemata kiilaa ma kuu baa woorowula la. A foloo foloo, Ala ko a maŋ daafeŋ daa sanni bankoo to, meŋ buñaata ate Ala bata ka tambi kiilaa la. والثاني أن 100,000 نبي و24,000 نبي, ko annabiyamoolu 124,000, كلهم مشتاقون إليك وإلى أمتك. Ɲiŋ 124,000, i bee keta kanu balennaa le ti ka taa ite kiilaa baa kaŋ, aniŋ i mantolu kaŋ. A sotota le annabiyamoo doolu fanaŋ to, wolu natata puru ka ke kiilaa mantolu ti. والثالث, kuu baalu ɲinnu sabanjaŋ, لم أعط أمتك مالا كثيرا حتى لا يطول عليهم حسابهم. Ala ko kiilaa, m maŋ i mantolu so naafulu jamaa baa la, puru ɲiŋ kamma la i la kontiboo wuccoo kana jamfa. A ko m maŋ i mantolu so naafulu jamaa la, ɲiŋ kamma la i la kontiboo wuccoo kana jamfa. Kaatu niŋ i la naafuloo siyaata, i la kontiboo wuccoo wo te dooyaa la, wo te sutiyaa la. والرابع أني لم أطل أعمارهم حتى لا تجتمع عليهم الذنوب كثيرا. A ko kuu baalu naaninjaŋ, Ala ko m maŋ i mantolu siyoo jaŋaɲandi, ɲiŋ kamma la junubu jamaa kana taa kafu ɲoo ma i kaŋ. I kana taa junubi jamaa kafu ɲoo ma ka a baara. I si a je ŋa sii sutundiŋolu dii i la, i la junuboo kana siyaa. والخامس لم أعطهم من القوة ما أعطيت من قبلهم حتى لا يدعوا الربوبية كما فعلت الأمم السابقة. A ko kuu baalu luulunjaŋ, Ala ko, kiilaa, m maŋ i mantolu soŋ sembe la, semboo meŋ ŋa a loŋ ŋa a dii manta doolu la mennu tambita itelu ɲaato. Ɲiŋ kamma la i kana taa daari gangeeyaaroo, Ala gangeeyaa, i kana taa wo jaamunto fo i faŋolu ma, komeŋ manta doolu mennu ka ali tambita, wolu ka a jaamunto fo i faŋolu ma ɲaameŋ na. والسادس, kuu baalu wooronjaŋ, أخرجتهم في آخر الزمان حتى لا يطول مقامهم تحت التراب. Ala ko ŋa i mantolu funtindi jamani labaŋ ne to, ɲiŋ kamma la i la duumoo wuccoo kana jamfa bankoo koto la niŋ i faata. I si a je kuwolu si daŋ itelu la, niŋ itelu faata, wo niŋ duniyaa la wuloo si ke kiliŋ ti, i si a je i la faxoo, i la laa maŋ mee bankoo koto la. Yoo. والسابع, kuu baalu woorowulanjaŋ, لم أعاقب في أمتك كما عاقبت بني إسرائيل. A ko, Ala ko m maŋ i mantolu, m maŋ yahankatari ke i mantolu kono la, komeŋ ŋa manta doolu, Bani Israiloolu, ŋa wolu yahankata ɲaameŋ na. M maŋ taa sara i mantolu kono la, komeŋ Bani Israiloolu i ka kuwo meŋ ke, ŋa a joxo i to ɲaameŋ na. Kaatu Bani Israiloolu tarata, إذا أصابهم دم حيض, niŋ yilisi yeloo ka Bani Israiloolu soto, في ثياب, i la faanoo to, yilisi yeloo ɲiŋ maata a la doroŋ, أمرت بقطعه, i si a moxoo ɲiŋ yaamari, puru a faanoo ɲiŋ dulaa kuntu, yilisi yeloo maata daameŋ na a ka a kuntu, kuuri maŋ a wasa de, ولا يجوز لهم الغسل, kuuroo maŋ dagi i ye, i ka a kuntu le. وإذا أذنبوا, niŋ i ka junuboo baara Bani Israiloolu kono, niŋ i ka junuboo ke doroŋ, أمرت بقطع عضو, i si i yaamari suufoo meŋ ŋa a baara, i ka a kuntu. وفقع عين, ɲaa meŋ, niŋ ɲaa le mu i ka a tee, i ka ɲaa ɲiŋ tee. وكانوا إذا أذنبوا ذنبا, niŋ Bani Israiloolu keta niŋ i ka junuboo baara, junubi kuu baara, وجدوه مكتوبا, junubi siifaa wo siifaa niŋ i ka a baara, i si a tara safeeriŋ على أبوابهم, i la bundaa daalu kaŋ. I si junubu ɲiŋ tara safeeriŋ jee, kaari fulaana, a ɲiŋ junubi kaari le baara. I ka a je. Bari Ala ko a yamfaata kiilaa mantolu ma, a maŋ wo joxo yankata siifaa ke kiilaa mantolu kono la. Yoo, woto ɲiŋ bee mu kuu baa le ti, alhamdulillahi, komeŋ kacaajuloo jamfata baake, bari darsoo ɲiŋ kamma la n te duŋ noo la wo bee kono la. Inshallah, ŋa continuer. Ali mummanta beŋ na, ali mummanta beŋ na, duniyaa niŋ alkiyaama. Nabiyyun, a ko annabimoo le mu kiilaa ti, jaral ma'u, nabi, annabimoo, jaral ma'u, jiyo borita, namiru, jiyo meŋ be diyaariŋ, birahihi, a buloo kono la. Wa madda Jibrilu, Jibrilu ka sabari ke ka feeneeri ke lahu kiilaa baa ye, fadla janahihi, a danfata muumee bee la. Wa kam ayatin, kawkuwo siyaata, ja'at, wo kawkuwolu naata, bi wafqi iqtirahihi. Kiilaa la ɲiniŋ feŋ, fondaa la daaniri feŋ be ɲoxoyaa la le ti. I ko komi a be kuwolu kono na ɲaameŋ na, bayitoo ɲiŋ be koora kaŋ feŋ ne kaŋ, kiilaa komi a yingita kuu doolu ma ɲaameŋ na, meŋ keta gaybu kuu doolu ti. Haa. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu. Komi Ala kiilaa yingindi gaybu kuu doolu ma ɲaameŋ na. I ko kiilaa la bange, sallallahu alayhi wa sallam, a ko, sayakunu fi hadhihi al-umma rajulun yuqalu lahu al-Walidu, huwa sharrun li hadhihi al-umma min Fir'auna li qawmihi. Komi kiilaa ko bange ɲaameŋ na. Haa? A ko moo doo be ke la ɲiŋ mantoolu kono la, ke i ka a fo a ye Walidu. A ko Walidu ɲiŋ, ate le be jawuyaa la a la ɲiŋ mantoolu ye ka tambi Firawuna la jawuyaa la a la mantoolu kono. Yoo, wo duŋ maŋ boyi. Wo le ye a tinna, wa kam ayatin ja'at bi wafqi iqtirahihi. Zahiratu khawfi, a ko n na silaŋ tiliŋ kunte, sarat, wo mu suutoo labaŋ ne ti, bimtidahihi, n na kiilaa tentoo saabu la. Wa zu zillu, dubeŋ dunke, la yakhshahu lafhun, funtaanoo te naa la wo kaŋ, minal qayzi, ka bo tiligandoo to. Ala tooɲaa le mu, hal liman, fo ɲiŋ be moo ye baŋ, yashtaqu, meŋ be kanu goleŋ na, yawma mawridi, n na luŋ to. Yu'affiru, wo moo be mamuuroo ke la, ghadan, tamakuloo la, inda qabri Muhammadin, Muhammadu baa la kaburoo yaa. Ila ashku, m be m bulu doyindi la, ila Allahi, ka taa Ala Taala kaŋ, law'atal ha'imi, gerigerintuŋ na janiŋ janiŋ na, as-sadi, meŋ keta mindoxotoo ti. Zami'tu, a ko m mindoxota, ila ta'bili athari Ahmadi, ka taa Ahmadu baa la tundannoo sumboo le la, wo le mu a la sinnoo sumboo le la. Fa ha ana, nte felenti, muttasilul lamzi, a ko daaturu fuloo newuŋ, daaturu fuloo newuŋ jokki jokkilaa le mu n ti, lil azma'i, mindoxoo saabu la, mindoxo goleŋ saabu la. Lamzoo, wo le mu ka daaturu fuloo, santonkoo niŋ duumankoo, i be newuŋ na mindoxo goleŋ saabu la, ɲiŋ kamma i si ɲigeŋ. Tabaraka man, Mansoo la hayiroo jiidita, sawwahu, meŋ ŋa kiilaa baa daaɲaa tembendi, lil fadli, fasumanteyaa ye, suratan, ka ke sawura ti, meŋ ŋa a la a be tembendi, a daaɲaa be tobendiŋ. Wa allamahu, a ka Ala Taala, Mansoo la hayiroo jiidita fanaŋ, Mansoo meŋ ŋa kiilaa baa londindi, al adaba, daajikoolu la muumee bee, muumee bee. Ajma'a, al adab, daajikoolu la, ajma'a, muumee bee, suratan, palaasoo la, wo le mu aniŋ daraja la, palaasoo la. Walamma, tumoo meŋ na, lawanil bu'du, janfoo ka nte saagindi, anhu, ka bo kiilaa baa kontoŋ, ka bo kiilaa baa futoo ma, ka bo futoo ma kiilaa ma, daruratan, mantooroo ti. Za'antu, n wulita, ilayhi, ka taa kiilaa baa kaŋ puru ka a ziyaare. Bil fu'adi, sondomee ti, saruratan, meŋ keta hijji baloo ti. A ko niŋ wa jismi, a ko niŋ a ka a tara n duumata, n maŋ taamoo noo ka taa kiilaa kontoŋ. Woto wa jismi, nte fatee, rahinun, wo be tolimilaariŋ, li taharruqi, janiŋ janiŋ ne yeŋ, wa nashji, aniŋ fajoo, fo janoo yeŋ. Aqamtu, n sabatita, ala shawqin, kanu goleŋ kaŋ, sulitu, i be nte jani la, bi jamrihi, wo kanu goleŋ kimaa kemboo la. Wa kam, a siyaata, rumtu, ŋa ɲinindiri ke, tarhalan, wuli wuli na, bojaŋ taajaŋ, bojaŋ taajaŋ, afuzu, fo n si niyo soto, bi birrihi, wo wuli wuli beteyaa saabu la. fo. Wa zambiya, a ko, wo le ye a tinna, komeŋ bayimbayi ɲiŋ puru ɲiŋ kamma la a si futa noo kiilaa ma ɲaameŋ. Kaatuŋ kiilaa kontoŋ, kiilaa ko man zara qabri wajabat lahu shafaati. Yoo, wolu siifaalu be ɲaameŋ na, niŋ a taata fo a futata, afuzu, n si niyo soto, bi birrihi, wo wuli beteyaa la, walla kiilaa la beteyaa la, a siiɲooyaa beteyaa, puru ɲiŋ kamma la a si niyo soto, bo jaŋ taa jaŋ, bo jaŋ taa jaŋ, i la donoolu si ke jee, taa jigi jana, bo nuŋ taa jana, bo nuŋ taa jana. Ɲiŋ kamma fo a si niyo soto. A ko bari, wa zambiya, n junuboo, aksani, wo le ka nte jamfandi. Fa bu'tu, nte be saagi la, bi khusrihi, wo junuboo ɲiŋ kasaaroo niŋ a perdoo ti. Kaatuŋ, kiilaa ko, innal abda la yuhramu arrizqa bizambi yusibuhu. Kiilaa ko joŋ, a ko i si a bali junuboo harijaxee la, i si a bali harijaxee la, junuboo saabu la, junuboo meŋ ŋa a loŋ ko a be a soto la. Yoo, i maŋ a je. A ko zanantu, nte jikita, bi amsali, ɲogoŋ doolu la, ziyarata qabrihi, kiilaa la kaburoo kontoŋ na, bari a be a faŋ ne ma jaŋ de. Wa hayhata, ɲiŋ ŋa janke la, haza zannu, ɲiŋ jikoo meŋ je, ajdaru, wo le hawlamayaata, bil lafzi, kumakaŋ na. Mata, tuma wo tuma niŋ, tazakkartu nabiyya, niŋ ŋa annabiyomoo finkoŋ sondomee kono la, wa ahdahu, aniŋ a jamaanoo, walla a la dingira, a ko niŋ ŋa a miira n sondomee kono, ka wo kuu. Wa khasa fuadi, n sondomee si joosiɲooyaaroo ke, li sababati, kanu goleŋ ɲiŋ, wajdahu, kiilaa la kuwo sunnoo la. Walam ara, a ko m maŋ jeeri ke n sondomee kono la, walam ara, m maŋ jeeri ke fihi, n sondomee ɲiŋ kono la, ghayra maswahu, niŋ a maŋ ke kiilaa saba dingiraa le ti, wahdahu, wo doroŋ. Allahu akbaru. A ko za'artu, za'artu, ŋa konke, za'artu, ŋa konke ala sabri darurati, mantooroo la sabaroo kaŋ, ba'dahu, kiilaa kontoŋ koolaa, ba'dahu, kiilaa kontoŋ. Fuadi, n sondomee la, wa sadri, aniŋ n siisoo, li tashawwuqi, kanu goleŋ ɲiŋ, fi kajji, wolu be faa le to, kuto goleŋ baa la, walla fo kanu goleŋ baa la. Muna nafsi, niyo natoo, law nafsi, a tuŋ ko niŋ nte niyo, utiha, i ka a lategeri ka a ye, ikhtirahuha, a ɲiniŋ feŋolu la, walla fo a la daaniri feŋolu niŋ i tuŋ ŋa i latege a ye. Lada rawdatin, dala kenoo yaa, wo dala kenoo mu muŋ ti, wo le mu kiilaa la kaburoo yaa. Kaatuŋ kiilaa ko sallallahu alaihi wasallam, ma bayna qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna. Ahaa. Kiilaa ko, a la kaburoo niŋ a la mimbaroo teema, a ko dala kenoo le be jee, miŋ keta arajanna dala kenoo doolu ti. Wo le ye a tinna a ke ko, lada rawdatin, dala kenoo yaa, wo le mu annabiyomoo la kaburoo yaa. Yanfil timahuha, meŋ jiibee, dala kenoo meŋ jiibee be bayiroo ke la, al kuruba, kuto goleŋolu la, aniŋ sunno goleŋ baalu. Fa qultu, nte ko, wa nafsi, n niyo, qad tanaha irtiyahuha, wo la balafiriŋ danta le, qad tanaha, wo futata dandulaa to le, irtiyahuha, niyo ɲiŋ na balafiriŋ, a futata dandulaa le. Zirabu nawahi Yasribin, Madina kaara konkoolu, Madina kaara konkoolu, a bere meseŋ teŋ. Wa bitahuha, aniŋ Madina wulumbaŋolu, Madina kaara wulumbaŋolu, aniŋ a konko bere meseŋolu. Munaya, a ko nte natoo, wa hal yuhja, fo i si moxo niŋ sotondi le baŋ, biha, wo Madina konkoo ɲiŋ, Madina kaara konkoo ɲinnu la, i si ŋa loo wo konkoolu to, walla wulumba ɲaaɲilu to, fo moo si wo niyo soto noo le baŋ? Ghayru man, niŋ a maŋ ke moxo ti, uhzi, i ka meŋ niyo sotondi a la, gandiŋ. Bi maana, us'ida fil azal wa quddira lahul hazz. A ko, fo ate, fo ate ka a miira, est-ce que moxo si futa noo Madina baŋ? Bi maana moo si futa noo Madina, fo i ka loo Madina konkoo to, walla wulumba, i ka duŋ a wulumbaniŋ kono, i ka taa Madina. Est-ce que wo si ke noo moxoo ye baŋ? Niŋ a maŋ ke moxoo ti, biriŋ daaluŋ kaŋ Ala ka meŋ safee ko a be taa loo la jee. A ko est-ce que wo si ke noo moo ti baŋ, niŋ a maŋ ke moo ti? Wo le mu, us'ida fil azal, i ka moxoo meŋ kunnoo diyandi, biriŋ gandiŋ, Ala ka a mantaa bendi, ko a be loo la jee. Wa quddira lahul hazz, i ka jee nii sotoo, i ka nii sotoo latege a ye biriŋ gandiŋ. A ko le feete, munaya wa hal yuhza biha ghayru man uhzi. Yoo. Huna intaha harfu zai wa yatlu harful ain, insha Allah, wallahul musta'an. اللهم يا ربي صل على محمد، اللهم يا ربي صل على محمد على سيد سادات النبيين والرسل.